Hello. Halleluiah. A masa in ah, tuni tak hih bangin ah i MM hunte hong zangsak i biak Pasian min phat masa hang. In tuni tak Bible study siapan pia i man ah, tawm hong bang khat ning in ah, lungdam mahmah ei. Hong bang khat ning. Hong ngen ning ei ka cihna maw. Lungdam ei ci a masa in ngen nuam ing. In ah hih tuni ka ngen nop pen in ah, hih solving life problem a cih maw. Tu kal a siate khat i hong hilhna pan a ka bang khat in ah ka lak hi in ah tua hong hawm sawn ding hi ing ei. Kei zong hoihsa kia ding a thupi sa le thangah ka hih ciang maw. Tua i hong hawm sawn nuam ing cih ngen nuam ing. Sia Cin zong om ahih man ah lungdam mahmah ing ei. Ko bel na tangval lai ung ei sia. Na nuih khak uh le kong cihna maw. In ah a masa in ah hih a laibu pen Solving Life Problem ci-in a sim nuamte a ding maw. Tua ciang tuni a kong hawm sawn nop pen a thulu thunawngkaite i nak ci-in ah, bang le piahtana khat peuhpeuh om ciang a, a short ci-in ah i a nak khat hong kipatkhiatna om e maw. Tuate hi in ah, tua thunawngkaite bangci phisian ding cih khawng zong a nungah om to in, ahi hang tuate tam lua ding ahih ciang a ken tua a nak a cih kiukiau teng, tua teng ngen nuam ing ci-in ngen nuam masa ing. In, hih tengah a masa in ci to pah leng, hih tengah thu li om in ah, research, mawhna pan a hong kipan thunawngkai maw, piahtana khat. Tua ciang i kim i pam pan a, a pualam pan a hong piang, hong lawh maw, tua dan zong om ci. Tua ciang ei teel a maw, ei teel mahmah a piang pawlkhat zong om ci. Tua ciangin ah i teel Pasian i bang le hong it man a Pasian in ah ei a ding a bang a hoihzaw, i a hoihzaw ding a, ei i hoihzawk nading a hong piak, hong sinna maw, tua hong piang pawlkhat piahtana zong om thei veve hi ci. Tua thu li hi in ah, a masa in ah tua mawhna pen a masa mawhna i ngah ci in ah, tua mawhna i ngah pen Piancilna en pah lehang, Piancil a lian 3 a neu 2 pan 3 ah hi leh, a neu a nuai ah zaw 3 pan, 3 a neu 16 pan 17na sungah numei in naupai in ngimna ngah ding ci-in, tua singgah a nekna uh pan a Pasian in hih bang a numei nu le pasal Adam tung a a na ciam thu tua panin ah hong kipan masa hi ci-in ngen nuam hang. Tua ciangin ah Rom a lian 5 a neu 12na sungah eima mah, ei mahmah i teel maw, bang a le tua Adam le Eve tungtawn pan a ei i bawl ahi lo mawhna pen ei tungah amau i bawlna tungtawn in ah aw tua hong om khin hi cih tua khat hi in. A nihna a pualam pan a hong influence, a pualam pan a hong lut, hong thuzawh zong om in ah, tua pen in ah bang hiam cih leh sum le pai haksatna khawng, tua ciang natna sanna, tua ciang i a pualam pan a mite i kampauna khong pana ong lut mate, tua tungtawna piahtana problem pen om thei hi ci. Tua ciang i tulaitak bang hileh, Kawlngam bang kisia inah, tua bang pen zil ding inah, tua pen thum tawh, thum lo mi tawh ong nawk ngawp uh e. Tua inah Pasian inah hihte phal hiam ci leng lah, Pasian in a phal mah, a phal lo a hong piang lai, hong piang lo hi tuan lo maw. In a phalna om ma hong piang. In bang pana hong piang hiam cih cianga mawhna, dantatna mah suak veve. In dantatna cih cianga Pasian inah thum mi tawh, thum lo mi tawh, bale, na khat peuhpeuh a suksiat cianga kipa ngeingai e, kipa khawm e tua lakah. A mawh tawh, a mawh lo tawh cihna maw. Kipa, a sungah aw tua kihel ngeingai cih dan. Tua dan tungtawn panin zong kipiahtana pen kituak thei hi ci. Tua cianginah nasepna leitung ngalvai cih khawng zong paninah i mi tampi takinah haksatna piahtana pen tuak thei hi ci. Tua cianginah a thumna paisuk paninah hih teng paninah thupi pian aih cia i zaw Lai Siangtho simsuk nin maw. Pasian in eite hong lunghimawhna hanga, eite hoih nading, ei hoih zawk nading ahi zong, ama suah i bulkip zawk semsem nading ahi zong tua Pasian inah hong sinna le i hong tatna ci diam. Tua dan zong paninah hong it luat mana haksatna kituak ci leng maw. In a Lai Siangtho simsuk paninah a masa penah i siantho nading le upna a picin zawk nadinga hong tuaksakte cinah, hih tengah bel Lai Siangtho mun thum khawng inah at a vekang bang khat leng tam lo ding aih cia khat le nih sim ni maw. James a lian 1na 2 pan 4 dong sim masa ni maw, a masa inah i simkhawm dia leh. Sanggamte aw, thuaksa a tuamtuam na tuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kizetciahna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. Tua ahih manin tu laitakin mite bawlsiatna a tuamtuam na tuak manun tawlkhat na lungkham uh ahi zongin hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin kham sangin a manphazaw note upna zong hong kip takpi mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Amen. Hih sungah Pasian in ah eite hoih nading, ama sungah i kip takpi mah na, mate a kip takpi mah i hiam cih tua hong sinna ci-in ah hih sungah kimu thei hi. Tua ciangin ah a nihna simsuk leng Jesu lim le mel sun semsem nading ci-in ah hih zong a Lai Siangtho sim pah ni maw, Rom a lian 8 a neu 17. Eite pen ama ta i hih manin mite adingin a koih thuphate i ngah banah Khrist adingin a koihte zong i ngahkhawm lai ding hi. Bang hang hiam cih leh Khrist a thuak mah bangin i thuak nak leh amah minthan mah bangin ei zong i minthang ding hi. Ama deihna bangin a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoihtak niamsak hi ci-in i thei hi. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in telkhiatsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Amen. Tua ciangin a zom a pai suk pah samsam ni maw? Midangte i huh sawn theih nading ci hi tengah sim pah ni a Lai Siangtho. Eite Topa Jesu Khrist Pa hi. Hehpihna a neipa i kisapna khempeuh ah a hong huh Pasian in thupha ngah ta hen. Amah in kote haksatna khempeuh ah hong huh ahih manin kote in zong Pasian tung panin a ngah uh tua huhna mah zangin haksatna nam tuamtuam a thuakte ka huh sawn thei leuleu uh hi. Amen. Hih tengah zong Pasian in ah haksatna i thuakna tungtawn ah ei a thuak i kisak, i thuak laitakah a thuak i kisak sam hanga tua tungtawn mah pana mi tampi takin ah ei i bangcia i tuakna, i gensawnna tungtawn pana amau zong, tua mite in zong a haksat tuahna mah uh i experience tung panin ah thuakzawhna nei ding ci-in ah hong ngen hi. A zom ah pai pah ni. Sanggamte aw, Asia gam sunga ka thuaknate uh na hong phawkpih ding uh ka deih uh hi. Ka thuakna uh lian lua mahmah ahih manin nuntak zawh nading lametna om lo hi. A si ding taktak hi ta hang ci-in ka ngaihsun uh hi. Ahi zongin tua zahin ka thuakna uh pen kote thangah kimuang ni loin sihna panin mite in hong kisak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi. Hih tengah zong Pasian muan zawk nading, Pasian muan theih nadinga haksatna a thuaknate uh Paul in na ngenkhia hi. Tua ciangin ah a banah pai ni ah, a tawpna lamah midangte hilhsawn theih nading. Aw, hello. Midangte ei teelna hanga thunawngkai zong om thei maw? Hih ni tengah khialhna i tuakna tungtawna zong ei mahmah in ah, banga le i khialhna tungtawna kisin maw? I khialhna tungtawna pana en pen theihna ngah kingah hi ci. Tua ciangin ah khial banga le hoih taka ngel in ah, hoih zong hoih mah, tua ciang sem in tua pipi mah zongah piahtana om thei veve hi ci a. Tua pen hih tengah example khat bang ngen hiam cih leh Daniel zong om in, a khat zaw ah, hi James Irons a cih pen, tua pa pen hih US pana South Asia lamah, a zomang suaksak lecin South Asia lamah missionary a kikhaina, amau pen lawmtanga ci. Lawmtanga hi in ah, a innkuan tawh, a tate tawh a pai uh ci e. Tua ciangah, tua a paina uh missionary a painate in ah, a khua pan uh a, hihte nga pen, amau i paina pen, bale missionary-te ci. In, lawmte in ah na that dan uh ahi ve. A innkuan tawh, amau tawh, a vek uh a that ngai hi tuak. Tua pana hih James Aaron a cih pa inah tua a kithah cianga a journal anna, a notebook anna sungah hih lai na atkhia inah, hih a lai zong ei lai lianah khia thei lo e maw. In lawmte ka dot hinah, a zomah hong suaksak vat inah ei lai pen a kisum thei lo nate i ngah nadingin i kep zawh loh nate i piakkhiatna pen supna hi lo hi ci. In hih tengah a gen nopna bel no zong tel zon uh cinah, kei zong tel lo lian ciangin maw, ahi hang, bale ama i note ah na atkhiat khat hi cinah ngen uh hi. Tua ciangin ama i Lai Siangtho bulphuh pen Matthai a lian 16 a neu 25 hinah, hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh dinga, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi ci. Hinah hih cihnopna ah hih haksatna cihte pen Pasian inah hih tungtawn pana mate i piahtana tuamtuamte, i piahtanate tungtawn pana mite inah ei tung pana hong sin zaw ding. Tua cianginah hihte tungtawn pana Pasian minthana mite in zong mu zaw ding hi cih tua haksatna a om khempeuh pen i banga le eite hoih i zawk nading mate dena Lai Siangtho i sim mah banginah eite i picin zawh semsemna Pasian sungah i khangcin zawk semsemna a kilat nading hi cinah tuni Bible study tawh tua teng tawh a zo hi ni leh lungdam hi leh.